tere tulemast FC Levadia mängu ajal selle pressikonverentsile , kui me homme kell 17:00 kohtume võõrsil Pärnu JK Vaprusega , kes ühtlasi tähistab mängupäeval oma 100. sünnipäeva . tänasel pressikonverentsil osalevad Levadia abitreener Artjom Martjunin ning ründaja Robert Kirss . Artjom , sulle traditsiooniline küsimus aluseks , et mis seis meeskonnal mängukeeldude , vigastuste ja kõige muuga on ? Et kõik mängijad on valmis mängima peale , et Erni ja Fombo kollastega väljas  ja Till siiamaani ravib ennast . Kas Till on hetkel , kui tundub , et on hooaja lõpuni väljas või kuidas seal prognoos on ? No võib-olla Narva mänguks mõned minutid saab , aga vaatame , kas hakkame temaga riskima või ei . Robert , kuidas ise see nädal on möödunud nii-öelda pärast viimast Paide mängu , et mis seisus ennast ja meeskonda hindad ? Ma arvan , et me oleme valmis mänguks , et Pärnul siin tähtis päev ikkagi , 100. sünnipäev , et palju õnne neile ja ma arvan , me läheme Pärnusse siis head jalgpalli näitama ja nende seda pidupäeva nii-öelda rikkuma . Artjom , mis sõnum meeskonnal pärast viimast mängu oli , kui mänguliselt oli pilt päris ilus , aga lõpuks kaotas , et on see kuidagi see nädal ka teemaks olnud või kuidas see lähenemine on olnud ? No jaa , muidugi , et ütleme , valus on kaotada , kui mängid head jalgpalli , ütleme , et meie nagu treenerid olime väga rahul , mida poisid näitasid mängul . aga see ongi see jalgpall , et sa võid mängida ilusat jalgpalli , aga kaotad ja mängid halva jalgpalli ja võidad , et see on jalgpalli osa . aga jaa , et me ütlesime poistele , et me olime väga nagu rahul sellega , mida nad näitasid ja mida me soovisime neil näha . Robert , kuidas sa homset vastast hindaks , et seega oleme neid kolm korda võitnud , ise oled ka nende vastu kolm väravat löönud , et tundub , et nende vastu sul mängida sobib ? Ma arvan , et sobib jah , et ma ootan neilt kindlasti kõva lahingut , et nad on päris organiseeritud tiim , kaitses on kõvad , me peame olema valmis nende standardolukordadest , nad vist lõid eelmine mäng ka meile standardolukorrast värava , et peame kindlasti standardist tugevad olema kaitses , aga üritame enda mängu peale suruda ja publikule palju väravaid pakkuda . see on sulle sama küsimus , et Vaprus hetkel viimasel kohal küll , aga nii-öelda veel ellujäämise heitlus käib , et homme ka , et kui nad peaks kaotama , siis on ilmselt lootus läbi , et tunned sa , et see võib olla ka nagu lisamotivatsioon vastasele ja teeb meie elu keerulisemaks ? jah , võib ikka olla , et neil on ka , ütleme , sünnipäev , et ma arvan , nad tahavad ka tõestada selle oma publiku ees , et tuleb raske võitluslik mäng , aga meie peame ikkagi keskenduma oma mängule . Robert , üldiselt kuidas sul siin ka nii-öelda Artjomi ja Nikitaga on juttu olnud , et mis siin , ütleme , viimaseks kolmeks mänguks veel eesmärgid võiks olla , et nagu öeldud , siis tabelis on meil teine koht juba päris pikalt kindel olnud ? Eesmärk on kõik mängud ikkagi võita , et selle koha pealt Levadia klubina nagu teistmoodi ei saa mängida , et alati on eesmärgiks kolm punkti ja ma arvan , et iga mängija , kes väljakule läheb , saab sellest aru ja üritab anda ennast maksimumi , et kindlasti läheme kõigile kolmele mängule vastu ainult võidumõtetega . ja kuidas sa senisele 33 voorule oled tagasi vaadanud , et on siin vahepeal mõned vigastused seganud , et kuidas senist hooaega nagu muidu hindaksid ? minu poolt jah , selline mitte võib-olla kõige parem hooaeg , et väga palju erinevaid mängupause on olnud , mis on seda nii-öelda rütmi rikkunud , mis on tegelikult ründaja või siis iga positsiooni mängija jaoks väga oluline , et see kindlasti on oma mõju avaldanud võib-olla siis resultatiivsuse näol , aga vähemalt praegu on tervis korras ja töö käib edasi , et alla ei anna nii-öelda , et võimalus on siin veel kolme mänguga nagu statistikat parandada endal . Artjom , sulle ka lõpetuseks sama küsimus , et kuidas see meeskonna motiveerimine siin viimastes mängudes käib , et tunned , et kuna tabeli koht on kindel , et on see kuidagi , peab eraldi tähelepanu pöörama või on meestel nagu siht silme ees ? ei no nagu Robbie ütles , et Levadial ei ole nagu teisi eesmärke , et iga mäng võidu peale minna mängima . okei okay, jah , et arusaadav , et meie koht on juba kindel , aga poisid peavad nagu üksteise eest mängima , et ennast näitama , mängima seda hooaja lõpuni ja ära professionaalselt . ja Robbie , sulle viimane küsimus traditsioonina ka , et miks nii homme Pärnusse tulla kui ka võib-olla meie viimasele kodumängule , et mis te veel plaanite nii-öelda jalkasõbrale hooaja lõpus näidata ? no selles mõttes , et pingeid peal ei ole , et ma arvan , et saame nii-öelda
väljakul ennast mõnusalt tunda ja näidata head jalgpalli, usaldada iseennast oma tegevistes ja sealt võib-olla siis tuleb nagu väga ilusaid hetki nagu mida näitas ka viimane mäng tegelikult, et publikul oli kindlasti väga põnev seda kohtumist jälgida. Ma arvan, et ka järgmised tulevad sama põnevad. Nii, aitäh, Robin. Nii, et nagu öeldud, Somme juba 17.00 avavile Pärnu rannastaadionil kõlab, nii et Vaprus tähistab ka 100. sünnipäeva, nii et olete kõik oodatud suve pealinna seda tähistama. Aitäh!